1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yok, teyze mi bakalım? Ha, öyle 8. Tamam, ektim, biçtim, üç kabak olur. Üç kabak. Ya kaç kabak? Bir kabak. Bir kabak. Kaç? Yedi kabak. Yedi kabak. Kaç kabak? Bir kabak. Bir kabak. Kaç kabak? Altı kabak. Kabak. Kaç kabak? Bir kabak. Bir kabak. Üç kabak. Altı kabak. Kabak. Bir kabak. Bir kabak. Üç kabak. Yedi kabak. Bir kabak. Yedi kabak. Bir kabak. Bir kabak. Kaç kabak? Sekiz kabak. Boş numara. Îca çima te digre, îca çima te digre. Sekiz tane bu fazla. Sekiz tane. Sekiz tane. Tabii, boş. Biraz az. Ya, ya, kaç lira? Sekiz tane. Lan ektim, içtim, üç kabak olur. Üç kabak olur. Ya kaç kabak? Beş kabak olur. Beş kabak olur. Kaç mı? Bir kabak olur. Bir kabak. Beş kabak olur. Üç kabak. Üç kabak. Sekiz kabak. Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak. Üç kabak olur. Sen de bir kere. Abi sen yoksa insan ve ben olmak. Lan ektim, içtim, üç kabak olur. Üç kabak olur. Kaç kabak? Beş kabak olur. Bir şey olmaz. Kaç mı? Bir kabak olur. Bir kabak. Yedi kabak. Yedi kabak. Yedi kabak. Kaç kabak? Üç kabak olur. Üç kabak olmaz. Kaç kabak? Beş kabak olur. Beş kabak olmaz. Kaç mı? Bir kabak olur. Bir kabak olur. Yedi kabak olur. Altı kabak. Kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak. Üç kabak olur. Üç kabak. Üç kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak. Kaç mı? Dört kabak. Dört kabak olmaz. İki kabak. Bir kabak olmaz. Ya kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç kabak? Yedi kabak. Bir kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak. Kaç kabak? Altı kabak. Bir kabak olmaz. Bir kabak olur. Bir kabak. Üç kabak olur. Üç kabak. Üç kabak olmaz. Kaç kabak? Beş kabak olur. Bir kabak olmaz. Kaç mı? İki kabak olur. İki kabak olmaz. Yedi kabak olur. Bir kabak. Bir kabak. Kaç kabak? Sekiz kabak. Şey, yedi kabak. Şey, yedi kabak. Ay, şey, ben de iyice ya. Ya, bu ilk defa da sekiz dedim. O zaman sekiz dedim. Na, na, ilk defa derken ya, yine işte ya. Sekiz dedi. Tamam. Valla sekiz dedim. Ne olacak? Ne sekiz. Yedi kabak olmaz. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? Almış bu sekiz. Ya, bir ya. Ya ki böyle de. Valla içtim, içtim, beş kabak olmuş. Beş olmaz. Ya kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak. Yedi kabak olur. Altı kabak. Altı kabak olmaz. Bir kabak olur. Üç kabak olur. Yedi kabak. Yedi kabak. Yedi, ya kaç kabak oldu? Öyle ya, ya, belki. Ya, baba, şirpini. Sen ne vereyim? Şirpini. Değil. Ha, ha. İndir, indir. Aha. Ha. Bije de, bije. De bije. Ya bu ne? Dikkat et, dikkat et. Valla ektim, içtim, üç kabak olur. Üç kabak olmaz. Ya kaç kabak? Beş kabak olur. Beş kabak olmaz. Kaç mı? Bir kabak olur. Bir kabak. Yedi kabak olur. Altı kabak. Altı kabak olmaz. Bir kabak olur. Üç kabak olur. Yedi kabak. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak. Bir kabak. Kaç kabak? Altı kabak. Altı kabak olmaz. Yedi kabak olur. Yedi kabak olmaz. Üç kabak olur. Bir kabak. Bir kabak. Kaç kabak? Üç kabak. Üç kabak olmaz. Kaç kabak? Beş kabak olur. Beş kabak olur. Kaç mı? Üç kabak olur. Üç kabak olmaz. Yedi kabak olur. Beş kabak olur. Beş kabak olur. Bir kabak olur. Bir kabak. Bir kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? Bir kabak olmaz. Yedi, ya kaç kabak olur? Üç kabak olur. Sen de te haram ya. Sen de eva da şu kes. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Lan ektim, içtim, üç kabak olur. Üç kabak olur. Kaç kabak? Beş kabak olur. Beş kabak olur. Üç kabak olur. Üç kabak olur. Yedi kabak olur. Bir kabak olur. Bir kabak olmaz ya. Ne, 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 ne? Abi. Jago olmaz ha. Bu olmaz da, cemiyete, bu da kaç kabak olur? Na, eva bire, eva bire. Eva delayim xeber da. Ver çay ya. Na, te. Valla dine men ama bir fam kar, lao. E, tamam, ja bir ne bu ye? Bije, bije. Valla canan temiz ne? Abi, dedi. Ne vakti bu? Tamam, ya, dedi. Ya da bije, sarı. Valla ektim, içtim, iki kabak olur. Üç kabak olmaz. Ya kaç kabak? Beş kabak. Beş kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak olur. Beş kabak olur. Yedi kabak olur. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak olur. Kaç kabak? Altı kabak olur. Altı kabak olmaz. Ya kaç kabak? Bir kabak olur. Bir kabak olur. Üç kabak olur. Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Ya kaç kabak? Üç kabak. Üç kabak olmaz. Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak? Yedi kabak. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak olur. İki kabak olmaz. Kaç kabak? Bir kabak. Bir kabak olmaz. Kaç kabak? Sekiz, şey, yedi kabak. Yedi kabak. Hey, oğlum, bir dakika, bir dakika. Sekiz, sekiz. Bro, ben ektim, tarla ektim de beni. Evet, hadi oğlum, beş ektim. Tarla ektim, biçtim, beş kabak olur. Tarla ektim, biçtim, beş kabak olur. Beş kabak olur. Kaç kabak? İki kabak olur. İki kabak olmaz. Yedi kabak olur. Yedi kabak olur. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak. İki kabak olmaz. Kaç kabak? Üç kabak. Üç kabak olmaz. Kaç kabak? Dört kabak olur. Dört kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak. İki kabak olmaz. Ya kaç kabak? Beş kabak. Beş olmaz. Kaç kabak? İki kabak olur. İki kabak olmaz. Yedi kabak olur. Yedi kabak. Yedi kabak olmaz. Kaç kabak? İki kabak. İki kabak olmaz. Kaç kabak? Dört kabak. Dört kabak olmaz. Kaç kabak? Beş kabak. Beş kabak olmaz. İki kabak olur. İki kabak olmaz. Yedi kabak olur. Üç kabak. Üç kabak olmaz. Hadi, hadi, hadi. Hadi, go olmaz. Cevap ne lan?